Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Fadilatal muhtaramin al mukarramun, para alim, para ulama, wabil khusus akhinal fadil al mukarram Tuan Guru Haji Nizam. Ya, beda aran leq Facebook di tano soal. Nizam Zohri araq Nizam Nabil lu nene dah. Sai Nabil niki? Oh, niki engkaq. Jadi mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan, keafiatan, diberikan sehat zahir dan batin, panjang umur, murah rezeki, dan untuk kita sekalian juga yang hadir pada siang hari niki. Yang saya hormati dan saya muliakan para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, singkatnya hadirin wal hadirat jamaah sekalian, para pengunjung Taman Sorga yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa puja serta puji syukur kita kehadirat Allah Rabbul Jalil yang telah memberikan kita rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya, kesehatan, kesempatan, dan usia panjang. Sehingga alhamdulillah wa syukrulillah, pada siang hari niki tiang pelungguh sami pulih untuk bisa hadir di majlis Taman Sorga niki. Mudah-mudahan pengajian kita ini, perkumpulan kita ini, silaturahim kita ini diberkahi dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua kalinya, salawat teriring salam mudah-mudahan selalu tercurahkan keharibaan baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan mudah-mudahan kelak di yaumil akhir kita semua mendapatkan syafaatnya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadi Al-Mukarram sudah menyampaikan tentang seputar tahun baru Islam, yakni tentang hijrah baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau tiang niki napi ya tiang sampean mangkin niki? Yang telanjut. Lanjut bahasa. Ini kan berat doang ngaji sama lanjut-lanjut niki. Napi yang telanjut niki. Ya. Jadi masya Allah. Ini tiang tumbet datang silaturahim maraq niki. Ya. Jadi karena beliau tadi juga membaca tentang niat baik, tentang hijrah, tentang bagaimana kita bisa beramal lebih baik daripada hari yang sebelumnya, maka mungkin tiang akan lanjutkan tentang bagaimana an-niyatus shalihah itu. Niat yang baik yang tadi oleh Al-Mukarram sampaikan. Ya. Tadi beliau sudah mengutip satu di antara sabda baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni tentang hijrah tadi. Dan itu adalah mukaddimah yang ditulis oleh para ulama di dalam beberapa kitab, misalkan di dalam kitab Riyadhus Shalihin yang beliau baca tadi, atau di dalam kitab An-Niyat yang ditulis oleh, apa namanya, Habib Sa'ad Al-Idrus, atau di dalam kitab Arba'in An-Nawawi yang ditulis oleh Imam Nawawi sendiri. Pengarangnya sama. Ya, pada pengarang kitab Riyadhus Shalihin ni kance pengarang Arba'in An-Nawawi. Di situ beliau memulai dari membahas tentang niat seperti apa yang beliau sampaikan tadi. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Jadi setiap seseorang itu tergantung niatnya. Wa likulli imri'in ma nawa, dan setiap orang apa yang menjadi niatnya. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih. Siapa saja orang yang hijrahnya adalah karena Allah dan Rasulnya, fakanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, maka dia akan mendapatkan pahala hijrah karena Allah dan Rasulnya. Akan tetapi sebaliknya, faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fakanat hijratuhu ila ma hajara ilaih. Siapa saja yang hijrahnya itu adalah karena tujuan dunia yang ingin didapatkannya, aw imra'atin yankihuha, atau dia niat hijrah laguq niat teniki aden mauq dengan nine saq yan perariqin. Ya. Fakanat hijratuhu ila ma hajara ilaih. Maka dia mendapatkan apa yang menjadi tujuannya itu sendiri. Kalau niatnya baik, maka hasilnya akan baik. Tapi kalau niatnya tidak baik, maka dia tidak akan baik. Maka itulah pentingnya tadi kata beliau adalah menanamkan niat baik. Maka kita ngaji pada siang hari ini adalah bagaimana tentang an-niyatus shalihah itu. Bagaimana niat yang baik dalam perspektif pandangan para ulama. Tadi hadis itu sangat jelas menggambarkan kepada kita apa pun yang kita lakukan, kalau niatnya tidak baik, maka hasilnya tidak baik. Bahkan laeq, di zaman baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada sahabat yang ikut berperang dengan Nabi, tapi niatnya adalah hanya untuk kemudian mendapatkan harta rampasan. Tidak niat kemudian untuk li'i'la'i kalimatillah. Maka apa kata Nabi, baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Misalkan dalam kitab niki dijelaskan di sini bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man ghaza falam yanwi illa iqalan falahu ma nawa." Kacamata kemadean niki. Jari ye kena delai amut serioq dengan ngaji kan guru-guru salik perang bae baca nunu ni kan, ternyata ite mun rapat lalo ni penggitan masa. Harus ndak jauhan plus so niki. Dia nara idap dah umur 46 niki. Lah, insyaallah. Laguq mudah-mudahan sehat nggih. Nah, masih seger idap laguq. Andin itu baca tu di dalam kitab Bidayatul Hidayah itu ya, syarahnya Maraqil Ubudiyah yang disyarahi oleh Syekh An-Nawawi. Apa kata beliau di situ? "Za'amatni syaikhan walastu bi syaikhin." Ya, orang menyangka saya tua. "Walastu bi syaikhin," padahal saya tidak tua. "Innama syaikhu man yadubbu dabiban." Dengan toaq nu lamun noh bongkok, kadu tongkat nu kan. Masih insyaallah mukarram tuan guru ni kan. Nah, jadi, nah, ini apa kata baginda Rasul di dalam hadis ini? "Man ghaza falam yanwi illa iqalan falahu ma nawa." Siapa saja yang kemudian ikut berperang, falam yanwi, dan dia tidak berniat dari perangnya itu, ya, illa iqalan, kecuali niatnya adalah mendapatkan harta rampasan, falahu ma nawa, maka dia akan mendapatkan apa yang menjadi niatnya. Ya, kalau dia meninggal bagaimana? Ya, kalau dia meninggal, maka tetap itu diurus seperti orang mati syahid. Tapi itu adalah dunia tujuannya. Makanya kalau kita lihat juga di dalam kitab yang dibaca oleh Al-Mukarram tadi tentang ini, tiang pinjam kitabnya Al-Mukarram, untung araq niki. Nah, ini kan di dalam awal-awal ini juga menjelaskan tentang bagaimana kemudian ada orang-orang yang kemudian di situ adalah tidak ikut hijrah dengan Nabi, tapi mereka itu adalah bersama Nabi. Kalau kita lihat ini di hadis yang keempat kayaknya. Tiang tidak bawa kitabnya, lu ketepatan ada di sini, mbe saq araq ni, iya baca niki. Iya. Wa an Abi Abdillah Jabir bin Abdillah Al-Ansari radhiyallahu anhuma, dari Abi Abdillah Jabir bin Abdillah Al-Ansari, semoga Allah meridhai keduanya. Qala kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada kami bersama baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin, pada sebuah peperangan. Faqala inna bil Madinati larijalan ma sirtum. Di Madinah itu ada seorang laki-laki yang kemudian laki-laki itu ya tidak pergi bersama kita itu. Dia diam saja di situ. Ya, tidak ikut, apa namanya, lewat lembah dan perjalanan jauh. Tapi kata Nabi, "Illa kanu ma'akum habasahumul marad." Tapi dia itu adalah selalu bersama kalian. Dia tertahan itu adalah karena al-marad. Karena dia itu adalah karena sakit. Wa fi riwayatin, di dalam riwayat, illa syarikukum fil ajri, rawahu Muslim. Kecuali mereka itu walaupun tidak ikut berperang, tidak ikut melewati gunung dan lembah, tapi dia adalah menyertai kalian di dalam pahala. Ini artinya karena dia sudah niat mau ikut perang. Ya, niat mau hijrah. Ya, tapi kemudian niat yang bagus ini belum sempat dia sampai melakukannya, ya, karena tertahan oleh sakitnya. Maka dia mendapatkan pahala. Kenapa itu mendapatkan pahala? Karena an-niyatus shalihah, niatnya yang baik. Padahal ndak sempat kan? Yang tadi itu saja dia ikut berperang, tapi niatnya ndak baik. Ya, hasilnya tidak baik. Hasilnya tidak baik. Makanya di dalam riwayat lain juga dikatakan, ini kalau di hadis yang selanjutnya. Kalau di hadis selanjutnya juga dikatakan tentang bagaimana orang itu nanti dibangkitkan oleh Allah dengan perantara niatnya yang baik. Coba kita lihat di dalam hadis yang kedua. Apa kata baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis ini? Ini adalah hadisnya sahih, lafaznya dari Bukhari. Wa an Ummil Mukminin Ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu anha. Dari Ummil Mukminin Ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu anha, dari Siti Aisyah radhiyallahu anha, qalat, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, katanya. Apa kata Nabi? Yaghzu jaisyul Ka'bah. Yaghzu jaisyul Ka'bah. Akan ada nanti sekelompok pasukan prajurit yang mencoba untuk menghancurkan, meluluhlantahkan Ka'bah itu. Eraq ya naraq suatu pasukan yang mencoba untuk menghancurkan Ka'bah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini tidak menjelaskan kapan itu waktunya. Tapi ini adalah bagian dari cerita tentang sesuatu yang gaib. Peristiwa yang akan terjadi di masa yang akan datang. Bahwa yang araq eraq pasukan sekelompok, apa namanya, pasukan prajurit yang akan menghancurkan Ka'bah niki. Akan ada. Fa idza kanu bi baida'a minal ardi, kata Nabi. Fa idza kanu bi baida'a, ketika mereka sudah berada bi baida'a, di alun-alun, wah niki, lapangan yang sangat luas. Nabi juga tidak sebut di mana alun-alun ini. Di mana lapangan yang luas ini? Apakah dia jaraknya dekat dari Ka'bah ataukah jauh? Tapi Nabi katakan bahwa fa idza kanu bi baida'a minal ardi. Ketika mereka sudah berada di alun-alun lapangan yang sangat luas di tanah itu, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Mereka ini akan ditenggelamkan bi awwalihim, bi awwalihim, dari ujung, wa akhirihim, dan akhirnya. Dari ujung kota sampai akhir kota. Andene tiang to Mataram, saq baruq sebut siq Tuan Guru Nizam niki. Hah? Oleq mulai anu niki berarti oleq mulai peken Beretais nyeke dateng Ampenan anu kan? Iya. Jadi ini yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, kata Nabi. Mereka akan ditenggelamkan dari ujung kota, dari ujung sampai akhirnya. Ya. Qalat, kemudian Siti Aisyah berkata, "Qultu ya Rasulullah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim?" Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah, "Kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim?" katanya. Bagaimana itu ditenggelamkan dari ujung sampai akhir? Padahal di situ wa fihim aswaquhum wa man laisa minhum. Padahal di situ ada orang yang bukan dari kelompok mereka, bahkan di situ ada orang-orang yang mau pergi ke pasar. Kok mereka ini kok ikut ditenggelamkan? Ini pertanyaan Siti Aisyah. Wa fihim aswaquhum wa laisa minhum. Di antara mereka ada orang-orang yang mau pergi ke pasar, wa laisa minhum, dan mereka bukan termasuk orang yang ingin ikut menghancurkan Ka'bah itu. Kenapa kok kemudian dia ditenggelamkan oleh bumi, katanya. Nah, ini pengetuanan tuh kan. Nah, apa jawab baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala. Nabi menjawab sekali lagi, "Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim." Mereka akan ditenggelamkan dari ujung sampai akhir pokoknya. Kemudian Nabi bilang, "Tsumma yub'atsuna ala niyatihim." Akan tetapi mereka kelak akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala ala niyatihim, Nah, ini yang tadi dimaksud oleh beliau ini. Besok mereka akan dibangkitkan oleh Allah berdasarkan niatnya. Dengan-dengan saq kemudian lalo jok pasar, yang lalo bedagang, lalo begawean, boyaq nafkah, kemudian ditenggelamkan, ya mereka akan dibangkitkan atas dasar baiknya niatnya itu. Ya. Atau orang-orang yang berada di tempat itu, di radius itu, tapi niatnya bukan untuk menghancurkan Ka'bah, ya dibangkitkan atas niat yang baik. Ini pentingnya an-niyatus shalihah. Paham pelungguh meniki? Nah, ini jelas bagaimana memasang posisi niat. Ya. Jadi hadis ini menjelaskan tentang kita besok akan dibangkitkan oleh Allah berdasarkan niat kita. Jelas hadis ini, "Yaghzu jaishul Ka'bah, fa idza kanu bi baida'a minal ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim." Qalat, "Kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim?" Qala, Nabi menjawab, "Yukhsafu wa fihim aswaquhum wa laisa minhum." Qala, Nabi menjawab, "Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, tsumma yub'atsuna ala niyatihim." Hadisnya sahih. Ya. Ini artinya, jamaah sekalian, besok kita dibangkitkan oleh Allah dengan dasar niat kita, an-niyatus shalihah, niat yang baik. Maka araq pegawean niki merun pegawean solah, laguq niat ndeq solah, dunie jari. Araq dengan dunie ruen pegawean laguq niat solah, akhirat jari. Betul? Iya, betapa banyak perbuatan akhirat, tapi karena bisu'in niyah, maka dia akan menjadi perbuatan yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis ini juga menjelaskan kepada tiang pelungguh sami, pertama, hati-hati berteman dengan orang yang tidak baik. Ye kenen hadis saq baruq niki endah. Kenapa? Coba kita lihat. Saq baruq niki araq dengan yang lalo begawean. Araq dengan yang lalo pergi ke pasar. Tapi karena dia berada di radius, di dekat orang-orang yang melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikut kena imbas napi ndaq? Ikut kan? Kembeq niki ampun kena imbas, sengaq to taoqn. Andene lindur be kan, ye penoq kiai ulama, lah ye laguq beriuk teletun. Iya. Sama, kena itu. Ye ampoq tangkaq teanjuran lamun teliwat leq taoq-taoq saq lenge maksiat, agak percepat itu. Takut azab Allah turun di situ, kita kena imbas. Merantan saq baruq niki kan? Ya. Yang kedua, hadis yang ini tadi menjelaskan tentang bagaimana memasang niat yang baik. Yang ketiga, hadis niki menjelaskan tentang, apa namanya, menyingkap tentang berita gaib yang akan terjadi laguq ndeqn tesebut siq Deside Nabi. Piran taoq kejadian niki? Ya, piran yang taoq niki kan? Lah, lamun wah terjadi seperti ini jaq, wah, masya Allah. Ya. Makanya kita ini harus tetap melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, jamaah. Ya. Harus itu amar ma'ruf nahi mungkar niki. Angkaq to lamun ndeq salaq leq dalam kitab Jami'u Ahkamil Quran karangan Imam Al-Qurtubi, lamun ndeq salaq leq juz keempat, di situ dijelaskan kalau orang tidak melakukan amar ma'ruf itu, itu ada beberapa hal yang terjadi kalau di dalam setiap daerah terjadi kemungkaran itu. Ya. Beliau katakan, "Kullu baldatin yakunu fiha arba'ah fa ahluha ma'sumuna minal bala." Di suatu daerah, kalau ada empat unsur ini, fa ahluha ma'sumuna minal bala, katanya dalam tafsir itu, maka daerah itu akan terpelihara dari bala bencana. Amun araq saq empat niki. Kalau ada yang empat ini, aman kita. Iya. Yang pertama itu siapa? Imamun adilun la yazlim. Imam yang adil dan dia tidak berlaku zalim kepada rakyatnya. Imam yang adil itu ya. Satu yang pertama paling atas disebut imamun adilun la yazlim. Imam yang adil dan tidak zalim. Ya, makanya lamun leq dalam kitab Al-Asybah wan Nadhair yang dikarang oleh Imam As-Suyuti atau dalam kitab Idahul Qawaid Al-Fiqhiyah yang ditulis oleh Syekh Abdurrahman Al-Lahiji, di situ dikatakan bahwa tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahah. Kebijakan seorang pemimpin kepada rakyatnya manutun bil maslahah, harus tetap berorientasi mengarah kepada kemaslahatan rakyat. Nah, ini ya, harus itu. Imam, siapa tahu bije jari lemaq jadi pemimpin kan? Nah, ini imam yang adil ini menjauhkan balaq ini. Satu. Yang kedua, siapa yang disebut dalam tafsir itu? Wa alimun ala sabilil huda. Orang alim, orang alim ini guru-guru tiang pelungguh sami niki selalu atas dasar petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kita doakan mudah-mudahan kita semua dalam petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alimun ala sabilil huda. Yang ketiga siapa? Wa masyayikhun ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuharriduna fi talabil ilmi wal Qur'an, katanya. Wa masyayikhun, orang-orang tokoh-tokoh dengan-dengan toaq saq araq leq gubuk gempeng nike, tokoh-tokohnya itu ya. Wa masyayikh ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Masih kemudian menyuruh kepada kebaikan dan melarang kemungkaran. Wa yuharriduna fi talabil ilmi, dan mereka tokoh-tokoh itu, orang-orang tua itu, yuharriduna fi talabil ilmi, masih mendorong kita untuk ayo ngaji, merantan bareng Tuan Guru Ridho mah baru. Ya. Yuharriduna fi talabil ilmi, mendorong, menggerakkan kita untuk talabil ilmi, mencari wal Quran, dan belajar Al-Quran. Ndeq naraq angkaq, anu, teniki, istilah te, yang kah ngaji niki. Pelinggih lamun de ketaon pahale dengan ngaji, sang timaq de, anu, niki beros-eros nae ndeq dateng ngaji. Ukuran teniki. Ya. Anden dia ndeq tao nyerioqan bebadeq niki, anden teteboyaqan tongkat, entan adeq mauq dateng ngaji. Si beleq fadilah de dengan ngaji niki. Ya. Angkaq ngaji niki dalam sebuah riwayat yang sangat kuat dijelaskan. Apa kata Nabi? "Man salaka thariqan yaltamisu atau yatlubu fi ilman, sahhalallahu bihi thariqan ilal jannah." Siapa saja orang yang menempuh jalan untuk mencari ilmunya Allah, maka sahhalallahu bihi thariqan ilal jannah. Dia dipermudah jalan menuju ke surga. Kenapa kok orang yang ngaji itu mudah jalur tol, jalur cepat menuju surga? Kenapa, jamaah? Karena dengan mengaji kita dapat ilmu. Dengan ilmu itu kita dapat mengamalkannya untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq naraq ilmu, napi ada malan? Silaq napi ada malan? Mele ndeq sembahyang tasbih, ndeq de taon care. Mele ndeq puase, ndeq taon care. Mele ndinem susu baruq unin no. Ndeq tadi zom tiang ndeq bani bahas susu. Ndeq taon care, meno kan? Ya. Yan mandi junub, ndeq taon care. Bahkan araq dengan niki, sing kene dengan mandi junub niki. Amun dengan hubungan senine semame doang. Amun ngimpi sugul mani, ndeq jaq sing kene, ndeq wajib mandi. Puluhan taun ndeq wah mandi, mauq sembahyang ndeq wah mandi junub. Berembe niki? Nah, laun de ngaji, ni kan ngaji sehelo julu niki. Masya Allah. Nah, niki kan tentang aiq ndeq ketaon, tentang toharah ndeq taon, entan ya tayamum ndeq taon, entan ya junub ndeq taon, entan ya mandi daus niki. Nah, sembahyang ndeq ketaon, mbe syarat, mbe rukun. Wah, saya bahas mbe khusyuk, mbe taon, dan seterusnya. Ya, puase, ya zakat, ya haji, apalagi nih jual beli. Ya sengkan malik, napi aran jual beli, napi aran akad salam pesanan, napi aran riba, napi aran anu misal gade, napi aran, weh, berat nih kan. Nah, taon de niki? Ndeq taon. Ya mele ngaji, beketuan de kan. Bemane bahas bab munakahat malik, berembe wali, berembe syarat wali, berembe wali leq Malaysia, berembe lamun menikah online, menon. Senine telete mamaq tetu Malaysia online, kanggo napi ndeq, uning kan? Nah, kan sire sulit jarin. Berembe lamun rujuk online, berembe lamun ya talak online. Selapuq online. Lah, lamun ie merariq online, berembe unin? Ya, andene kanggo merariq online, unin anak berembe unin? Ya online jarin. Berembe nan mau download. Ah, bejoraq niki. Maksud tiang niki ngaji. Nggih, adeq taon niki. Nah, jadi masya Allah, ini ilmu. Ya, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa saja yang menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah permudah dia jalan menuju surga. Makanya, apalagi kita ngaji fikih itu, kata para ulama, apa katanya Ibnu Umar bilang apa? "Majlisu fikin khairun min ibadati sittina sanatan." Hadir melinggih di majelis fikih itu lebih afdal dari ibadah 60 tahun. Atau ngaji begini itu ya, lebih afdal dari sholat 100 rakaat. Bahkan ada yang 1000 rakaat. Dendeqne 100 rakaat linggih. Terawih doang nganteh di imam waladhdallin ampun nganjeng. Waladhdallin. Iya wah unin. Nah, iya. Padahal ada kemudian amalan yang kemudian sederhana tapi fadilahnya luar biasa. Napi niki? Napi amalan niki? Ngaji. Hadir di majelis ilmu. Walaupun kita tidak pegang pena, tidak menulis, ya, itu afdolnya luar biasa. Ya. Angkat tulis dalam kitab Asybah wa Nadhair tertulis masih napi unin para ulama, "Amalul muta'addi afdalu minal qasir." Basen. Amalul muta'addi, amalan yang kemudian menjalar manfaatnya untuk orang banyak itu afdal, lebih utama minal qasir, daripada amalan yang hanya terbatas ojok diriq te doang. Mait yang ketuan pelinggih. Lamun sembahyang niki untuk diriq atau baun untuk dengan lain? Diriq, sembahyang sunat pe kan? Lamun te ngaji niki untuk diriq te doang atau baun untuk dengan lain? Hah? Ane diriq te doang, ane. Mauq saq ngaji niki berarti ndeq tao mauq dengan lain? Mauq lamun kembe? Ya lamun beketuan leq pelinggih. Kan maraq nike jarin. Nah, itu makanya amalul muta'addi afdal minal qasir. Perbuatan yang menjalar manfaatnya untuk orang banyak itu lebih utama daripada yang hanya terbatas kepada dirinya. Sembahyang sunat niki kan ojok diriq te doang. Ndeq mauq pahale dengan lain siq ite. Lamun te ngaji niki untuk kita dan juga bisa untuk orang lah. Ya ampun, lebih afdal kene. Paham niki? Masya Allah. Malah dalam riwayat kejelasan sai-sai saq mate nyengken saq ngaji, maka itu hanya satu derajat dengan para nabi. Masya Allah. Iya. Karena ini adalah warisan baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini warisan Nabi. Ndeq tapi kepeng benang te warisan te. Napi te warisan te? Ilmu. Ilmu yang diwariskan oleh baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mule tiang niki memang ndeq putih bakat saq ceramah niki. Ah, laguq tuan bakat-bakatan doang jarin kah. Baca kitab niki bekiri bekanan. Jadi niki tadi karena dibahas tentang an-niyatus shalihah, makanya tiang baca tentang beberapa riwayat hadis di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Jadi ini menjelaskan tentang bagaimana, apa namanya, menanamkan niat yang baik. Maka tiang lanjutkan di dalam kitab ini, an-niyatus shalihah ini. Jadi tiang baca, "Wa man ghaza falam yanwi illa iqalan falahu ma nawa." Siapa yang ikut perang tapi niatnya adalah hanya ingin mendapatkan iqalan, harta rampasan, falahu ma nawa. Dia hanya mendapatkan apa yang menjadi niat itu semua. Ya. Kemudian waqala alaihi salatu wassalam, dan bersabda baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Nah, ini. Niatnya orang mukmin itu lebih baik daripada perbuatannya sendiri. Niat niki. Pasang niat solah kan? Niat bareh jaq ngaji unin lolos, ternyata ketideman. Ya mauq wah masang kan? Pasang laguq dendeq sengaje. Pade maraq dengan saq wah pasang alarm anu niki tahajud tuan guru. Pasang wah jam 3, deme muni tit, tit, tit. Eh, ngene. Lain secerite niki. Niat. Nah, jadi ini pentingnya hati niki nggih, niat, pegawean angen niki. Makanya kata para ulama di sini apa katanya? Wa dzalika li anna niyata amalul qalbi, karena sungguhnya niat itu amalul qalbi, adalah niatnya hati. Pegawean ate niat niki. Wal qalbu asyrafu minal jawarih. Dan hati itu adalah lebih mulia minal jawarih, daripada anggota badan kita ini. Lebih mulia itu minal jawarih. Fakana amaluhu khairan min amaliha, dan ada kemudian amaluhu, perbuatan hati itu, khairan, ada lebih baik, min amaliha, daripada perbuatan jawarih, raga ini. Kenapa kok begitu? Li'anna niyata tanfa'u bimujarradiha, katanya. Karena niat itu dapat bermanfaat bimujarradiha, dengan melulunya niat tok. Niat, wah niat ya tahajud, niat nyalo ngaji, niat, wah niat solah kan? Tapi ndak mampu untuk melakukannya, maka dia sudah mendapatkan dari apa yang diniatkan itu. Wa a'malul jawarih bidunin niyah la naf'alaha. Sedangkan pegawean raga yang kemudian bidunin niyati, tanpa niat, la naf'alaha, tidak ada manfaatnya. Coba met yang beketuan pekih tipan. Lamun tengulu niki harus niat napi ndeq? Tayamum niat napi ndeq? Puase niat napi ndeq? Mandi junub niat napi ndeq? Sembahyang niat napi ndeq? Nanu. Haji niat napi ndeq? Iktikaf niat napi ndeq? Merariq? Ndeq, adeq ndeq serius lalo kene. Anu joraq niki. Itu kan niat semua itu ya. Sembahyang niat, wuduk niat, tayamum niat, iktikaf niat. Kan niat itu. Makanya di dalam beberapa kitab dijelaskan, misalkan dalam kitab Idhahul Qawaid, itu hampir 77 masalah niat itu masuk dalam bab fikih itu. Sembahyang Jumat niat, jari makmum ni niat. Lamun jari imam niat napi ndeq? Yo, pedasan te niat tu nin side. Jari imam sembahyang harus niat napi ndeq? Amun tiang kene ndeq berembe? Nginem jelo sekediq. Wajib niat jari imam napi ndeq? Ndeq. Sai saq wajib berniat no? Makmum. Lamun imam berembe hukum niat jari imam? Sunnah. Kecuali mbe tuan wajib niat no, niat jari imam? Leq sembahyang Jumat. No. Angkaq lamun dengan ndeq ketaon diriq te piaq jari imam, sah ndeq dengan saq leq muri jari jamaah niki? Sah. Ye ampun tedoret sekediq kan, ndaq gati lalo tinjon dengan laun. Tok, tok, kunin. Nah, itu ndak boleh itu. Iya. Adeq saq ketaon diriq jari imam nih kan? Iya. Jari ndeq niat nak ngaji ntaran niki. Ya, sembahyang Jumat baruq niat jari imam. Lamun sembahyang saq lain, sunnah itu ya. Sunnah kalau tidak khilaf di situ, sunnah. Jadi masya Allah. Jadi niat puase niat napi ndeq? Piran tut niat, piran tut niat lamun puase? Sendeqman puase, araq malik napi piran endah? Setelah maghrib. Nah, due jawaban napi endah? Hah? Nyaur. Telu. Piran endah? Kah terawih empat. Piran endah? Kumpulan be jawaban niki penoq-penoq juluq. Empat. Hah? Piran endah? Lamun jam 10 baun? Baun. Lamun jam 12 baun? Lamun jam 3? Yo selapuq bau side. Sana bau, sini bau, sini tidak bau. Ya. Napi jaq definisi niat? Fi'lu syai'in muqtarinan bi fi'lih, mengerjakan sesuatu bersamaan dengan perbuatannya. Lamun de niat engkah magrib, langsung de puase berarti? Oh. Angkaq bede jari de definisi niat nike? Ah. Ye perlu ente ngaji. Lamun sembahyang mbe to teniat? Takbiratul bersamaan kance pegawean atau ndeq? Bersamaan. Andin bale oleq keniat terus langsung takbir, sah napi ndeq? Kembe ampun ndeq sah? Sengaq ndeqman waktu ente. Side baruq puase ndeqman waktu wah de beniat. Ah. Napi beden yo? Ndeq daraq lupaq. Ye tetu tebimbing desi imam. Nawaitu sauma ghadin, ini kan. Ah, itu karena ada hadis yang menjelaskan, "Man lam yubayyitis siyama fala siyama lahu." Barang siapa yang tidak membermalamkan niat, maka tidak ada puasa baginya. Dibermalamkan. Ya. Nah, jadi dibermalamkan, ya. Nah, jadi ye kene niat niki juluq. Ye belo lamun te bahasa nike kan. Niat ngulu, mandi junub niat, kemudian sembahyang niat, iktikaf niat, ya. Bahkan saq lain-lain kan niat semua itu ya. Niat. Nah, ini penting kemudian kita juga belajar tentang niat. Lamun mandi junub mbe to niat? Nah, nah. Lamun sembahyang baruq kan leq takbiratul ihram. Allahu Akbar. Oh, neng kan. Ah, dendeq belo lalo dong kata-kata hati jari laun. Ngeloding. Nah, antara lafaz alifnya Allah dan roknya akbar kan. Yang penting wah araq tuh qasad, ta'arud, ta'yin. Allahu Akbar, gitu ya. Jangan dipanjangkan alifnya, ndak boleh. Kalau dipanjangkan alifnya itu ndak sah takbiratul ihramnya karena menjadi hamzah istifham itu. No, hamzah, Allahu Akbar, apakah Allah Maha Besar? Jadi kan? Nah, jadi ndak boleh. Nah, jadi ini beberapa hal ini ya tentang niat. Nah, di sini dijelaskan makanya bahwa kenapa kemudian niat mukmin itu lebih baik daripada perbuatannya. Wa dzalika li'anna niyata amalul qalbi, katanya. Karena niat itu pegawean ate, wal qalbu asyrafu minal jawarih. Dan hati itu lebih mulia daripada anggota tubuh. Fakana amalu khairan min amaliha. Dan amalnya hati itu adalah lebih baik daripada amalnya raga. Li'anna niyata tanfa'u bimujarradiha, karena niat bermanfaat dengan melulunya niat saja. Sedangkan wa amalul jawarih biduni niyah la naf'alaha. Sedangkan perbuatan raga biduni niyati, tanpa niat, la naf'alaha, tidak ada manfaat baginya. Wa fil hadisi, di dalam hadis baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi? "Man hamma bihasanatin." Barang siapa yang ingin bihasanatin, dengan sebuah kebaikan, falam ya'malha, kemudian dia tidak sempat melakukan amal kebaikan itu, katabahallahu indahu hasanatan kamilah, maka dicatat baginya orang itu adalah hasanatan kamilah, kebaikan yang sempurna. Wah berangen solah soal. Laguq ndeq sempat mauq gawe. Ndeq sempat mauq gawe. Laguq dendeq girang tuduh dengan. Wah sangkal dengan, suuzon mene dengan, mene Tuan Guru Nabi baruq niki, Tuan Guru Nizam, napi ni? Tijan percuma dia anu bersedekah dia ni, ndeq ikhlas dia niat dia ni. Ye unin sangkaq-sangkaq dengan, nah, beramal tie, bedoen kene tie, ndeqn ikhlas tie unin. Ya, kalau menurut tiang, lebih baik dia beramal tidak ikhlas daripada pelungguh ikhlas terus ndak beramal-beramal. Demen-demen kan? Iya. Jari nie nungan beramal laguq ndeqman ikhlas kan? Kita ini gimana? Ya ikhlas toh, tapi ndak pernah beramal. Makanya kalau di dalam tafsir Jalalain tejelasan leq nike. Ada dijelaskan, kalau itu terkait dengan yang wajib harus ditampakkan itu. Harus ditampakkan. Mbe misal zakat. Harus tetampaqan niki. Karena kalau tidak ditampakkan, nanti orang menyangka kita nggak pernah bejekat. Itu tejelasan dalam tafsir Jalalain. Tapi kalau kemudian yang sunnah, ya memang itu dianjurkan memang tidak menampakkannya. Tapi kalau kemudian menampakkannya juga menjadikan, apa namanya, menjadikan motivasi bagi yang lain untuk kemudian fastabiqul khairat, kan tidak ada masalah. Lamun saq sembahyang wajib niki tampaqan atau sebut? Mbe tut sembahyang lamun mano? Bale atau masjid? Bale kan, wajib napi sunat sembahyang zohor niki? Wajib. Zakat kan wajib ditampakkan, solat ditampakkan. Lamun sembahyang sunat, bale atau leq masjid? Bale apa masjid saq utame? Ah, remeng-remeng ngene. Masjid. Bale. Kalau solat wajib di masjid, kalau solat sunnah yang utama di mana? Di rumah. Adeq saq ndeq bale niki jari kuburan. Lebih utama solat sunnah itu di rumah. Kemben adeq ndeq riya, adeq ndeq sombong dan, tapi kalau nggak ada niat yang begitu-gitu, ya silahkan saja. Daripada mangkin demeng ba'diyah zuhur, bale betok sembahyang bareh unin. Dateng bale ni mauq sembahyang siq bai baloq te. Temue kan sembahyang betok laguq ndeq araq tujuan saq napi-napi kan. Iya. Makanya laki-laki itu yang solatnya itu yang keren di masjid. Nabi sampai bilang begini, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajid fashhadu lahu bil iman." Kamu kalau lihat ada orang kemudian rajin ke masjid, fashhadu lahu bil iman, kata Nabi, saksikan dengan keimanannya. Ya. Bahkan dalam riwayat lain dikisahkan bahwa inna umara buyutillah hum ahlullah, katanya. Orang-orang yang memakmurkan rumah Allah itu disebut dengan famili keluarga Allah. Saya makanya saya tertegun kalau ada orang sampai tua bongkok ndeq tao nganjeng rela bawa kursi dia solat di masjid sambil duduk caranya, tapi berjamaahnya luar biasa. Ya. Itu masjid. Sampai di dalam Al-Quran juga difirmankan oleh Allah, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir." Hanya saja yang dapat memakmurkan masjid Allah itu siapa? Man amana billah wal yaumil akhir. Yang iman kepada Allah dan iman kepada hari akhir. Mait yang ketuan pelinggih mai. Mbe saq tekene Baitullah niki? Sekeq sai? Napi? Ka'bah. Masjid Baitullah napi ndeq aran? Nah itu. Saking mulianya masjid itu. Angkaq yang pun teatur masjid dengan haid ndeq kanggo leq masjid, dengan junub ndeq kanggo leq masjid, ha? Dengan nipas ndeq kanggo leq masjid. Ya, lamun dengan haid kanggo leq masjid tapi lewat saja, tapi dengan syarat. Ah, tutup semenoq no. Semenoq amun ndeq semel tiang ngono-ngono. Tutup semenoq agar kemudian tidak khawatir jatuh darah haidnya di situ. Ya. Ngomong masalah dunia ndak boleh di masjid. Jualan boleh ndak di masjid? Ndak boleh. Malahan di dalam hadis sahih Nabi bilang, amun dait dengan maraq nike napin mudah-mudahan merugi unin. Loh, lo takut dengan mereka. Ya. Mengumumkan mencari barang yang hilang nggak boleh di masjid. Mulia masjid itu. Ini masjid. Masya Allah, mudah-mudahan kita bisa istiqomah, nggih. Ayo, kalau mau ngaji umum niki, itu lain. Ah, tutuqan bab niat niki udah cukup ngaji niki. Cukup. Ndeqman ya kebacen malik kitab ni. Becatan tan tiang bace, adeq namu aru tamat mau tutuq terus kan. Adeq aru tamat adeq ndeq berutang dan boya tiang malik kene kan. Fa alaika rahimakallah, fa alaika maka seharusnya bagi kalian rahimakallah. Mudah-mudahan Allah merahmati kalian katanya. Bihusnin niyati, dengan baiknya Niat. Adit baik be niat. Wa bi islahiha lillahi, dan memperbaiki niat itu karena Allah. Napi-napi tegawe. Wala ta'mal syai'an minat ta'ati, katanya musannif. Dan janganlah kamu lakukan, ya, syai'an, sesuatu, minat ta'ati, berupa hal-hal ketaatan. Ya, illa an takuna nawiyan bihi, kecuali ada kamu nawiyan bihi, berniat, bihi, dengan sesuatu itu, at-taqarruba ilallahi, itu adalah mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabtigha'a wajhi, dan mengharap wajah Allah, wa talaba ridahu, dan mencari ridha Allah. Nah, itu katanya di sini. Kalau begitu, perbaikilah niat. Ya. Dan jangan lakukan perbuatan apapun illa an takuna nawiyan at-taqarrub ilallah. Ya, illa an takuna nawiyan bihi at-taqarruba. Kecuali niat kamu melakukan perbuatan itu adalah taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau mencari ridha Allah, wa iradata tsaubil ukhrawi, dan mencari, menginginkan pahala ukhrawi, alladzi wa'ada bihi subhanahu ala tilka ta'ati, sebagaimana yang telah berjanji bihi, dengan sesuatu itu, subhanahu wa ta'ala, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala tilka ta'ati, terhadap ketaatan itu, dan itu adalah min babil fadli wal minnati, termasuk dari bab fadli, anugerah, wal minnati, dan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kena tak ni wah niat. Di dendeq tu no padan diriq maraq makom-makom saq mukhlisin, dengan makom para wali, dengan makom-makom saq wanggah pikiran pahale no. Ite jaq masih tu leq makom-makom saq tepecut, lamun ndeq pecut ndeq rarat kene. Ndeq maraq niki? No. Lamun dengan asal niki jaq wangkah pikiran surge nerake, wah Allah Taala wah selese nike kene. Lamun ite kan masih solat berjamaah pun, solat berjamaah. Ah, masih makom sanu ite kene tu. Ya. Pahalanya, napi nin? Nah, 27 derajat daripada kita solat. Laguq saking kanak-kanak doang bace, wah, ni naraq be dengan dateng. Daripada kita solat mesaq-mesaq, uning gantikan. Sampai mesaq-mesaq, angkan ubah unin lagun sekanak-kanak tie. Ah, deman dateng, wah, imam denin. Daripada kita solat sendirian, fastabiqul khairat. Demen kedue, engkah kene sendirian. Daripada kita solat mesaq-mesaq, unin. Ah, ie renget wah kanak-kanak ni imam, deman dateng. Nah, itu makom kita masih seperti itu. Ya. Angkaq lamun de bace ne pelungguh leq bab muraqabah. Bab muraqabah. Tulis dalam kitab Risalatul Muawanah yang dikarang oleh Habib Abdullah Al-Haddad. Araq leq nike. Ya. Jadi makom-makomnya itu bagaimana kemudian kita ini merasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ya. Masya Allah. Nah, laguq ie wah dot boyaq lalo nike, niki jaq ndeq tao saq ngoneq lalo niki wah waktu aja, araq sejam ngaji niki. Oh, ndeqman diriq pelinggih. Lanjutan, lanjutan, dan itu duduk sepasal. Wala tadkhul fi syai'in minal mubahat, dan janganlah kalian masuk fi syai'in, dalam sesuatu, minal mubahat, dari hal-hal yang mubah, hattal akli, sampai masalah makan. Makan kan perkara mubah kan ya. Wasyurbi, dan minum, wan naumi, wasyurbi, dan minum, wan naumi, dan tidur. Illa wa taqsidu bidzalika, kecuali kamu bermaksud dengan itu semua perkara-perkara yang mubah itu, marantan ngelor, nginem, tindoq, dan seterusnya ini adalah al-isti'anata ala taatillah. Itu niatnya adalah mohon pertolongan untuk bisa taat kepada Allah. Tenginem niki adin ye siq tekuat ya ibadah. Ya, tengelor niki adin ye siq tekuat ibadah. Ye kenen, adin saq pegawean biase niki baun jari pegawean ibadah. Angkaq ye kenen timaq pegawean biase laguq niat tesolah ibadah jarin. Ibadah jarin kan? Misal dengan ya boyaq nafkah ngojek tepe niki. Ibadah napi ndeq niki? Ibadah. Itu disebut zikir apa ndak? zikir. Coba pelungguh lihat di dalam kitab Al-Adhkar An-Nawawi yang dikarang oleh Imam Nawawi, pengarangnya sama dengan kitab Riyadhus Shalihin niki. Tuh ngejelasan tentang siapa kemudian orang yang, apa namanya, yang banyak berzikir kepada Allah, baik laki-laki dan perempuan. Lamun ndeq khilaf tetulis leq nike bahwa setiap amalan dan itu adalah menunjukkan ketaatan kepada Allah, maka itu namanya zikir. Mbe jaq pokok pegawean saq mengantarkan kepada ketaatan dan kebaikan itu bisa menjadi zikir. Masya Allah. Niki pegawean biasa aden jari ibadah. Ngelor jarin ibadah. Amun ndeq niatan ya jari tai doang seno. Oh, maraq nike. Misal dia tindoq mangkin, laguq ndeq niat napi-napi. Mauq ndeq pahale? Nano, elor mauq te. Lok, lah, Pulau Lombok ngelor te. Aran jaq dengan ngimpi kelor bakso. Nah, ini diniatkan. Angkaq selapuq pegawean niki sami jamaah, ndeq naraq ndeq tatur siq Deside Allah Taala. Tatur te. Tame jeding, araq ndeq care te? Nae kiri napi kanan? Lamun sugul kiri napi kanan? Lamun taek masjid kiri napi kanan? Lamun sugul masjid? Lamun taek bale? Lamun sugul bale? Lamun taek majelis ilmu? Lamun sugul majelis ilmu? Lamun taoq dengan begocek? Nah, side wah jawab mesaq ni. Taoq kejoraq de masih pelinggih. Masya Allah. Pokok tempat kebaikan niki kanan. Lamun sugul kiri. Apal doe tame WC? Apal saq apal. Ndeq apal saq ndeq apal. Lamun tindoq mbe andang te? Kanan. Araq doe napi ndeq? Nano. Ye belo, nah kan pokok dene engkah ngaji wah ne. Ye penoq saq ndeqman tao niki soal. Iya. Doe tame jeding, doe ndeq ngelor, selesai ngelor, macem no kan ya. Ndeq naraq ndeq tatur soal. Care ndeq kadu pakaian sembayang, pepe no kan, care ndeq kadu songkoq araq napi ndeq? Ndeq unin. Lamun ndeq sembayang araq care ndeq kadu songkoq napi ndeq? Araq, ndeq bau tutup telakar niki. Lamun ibu-ibu araq care kadu muknah napi ndeq sembayang? Berembe entan? Anu, lamun ndeq sembayang masih kebukaq sangkok de maraq niki ndini bae sah. Ah, ini kan sederhana keadaan nike kan. Ah, sembayang sono. Oli de mengka sembayang sintak no malik. Dendeq kan kelenge ruen laguq ustaz lamun jok juluq engka sai je serius de sembayang. Bareh mun engka kedeng malik kan. Nah, nike mbe to taon oleh majelis tajah tu. Ya. Dendeq no kaitan kance tasawuf roh, yang penting ngangen sam tien-tien teperajahin. Ndaq, side main-main doang. Lamun yang penting selapuq angen laun-laun ndeq de mele ngulu pepe. Ndeq de mele ruku sujud, ye bedoe aturan. Ruku araq caren, sujud araq caren. Hah? Ya tumakninah araq caren, ya takbiratul ihram araq caren. Mule nomot ngaji medsos no jaq selapuq mele macem munin te komen. Niki khawatir tiang komen biji getonet potong lo nan niki. Aduh. Ah, ini salah satunya. Tiang lanjutan tadi tutuq niki. Wa syubri wan naum wa husulit taqawi bihi ala ibadatihi, dan menghasilkan kemudian, apa namanya, kekuatan untuk kemudian beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fabidzalika, maka oleh karena itu, tulhaqul mubahatu bit taat, disamakanlah perkara-perkara yang mubah itu dengan ketaatan. Taat jarin pegawean biasa saq ngelor nginem no, anu, pegawean ibadah jarin. Kenapa? Karena baiknya ni. Nah, yang put mele niat kan, tindoq niat mai adeq saq sehat, lemaq lalu jok bangket, lalu begawean, boyaq nafkah, berkualitas tidurnya. Lamun dendeq niat jaq, li, elor saq baruq no mauq tu. Yo aneh, side ya dengulu misal timaq merupen cok benaen deken sah napi ndeq? Kembeq nangkan ndeq sah? Sengaq ndeq dapat niat. Betul. Sembahyang ndeq niat sah napi ndeq? Nah, anu kan side jawab mesaq niki. Apalagi ni pegawean saq jamaq-jamaq, pegawean mubahat kene ndeq niatan kan? Niatan ya adeq jari pegawean ibadah. Jaq bangket meq niat meq adeq saq boyaq nafkah. Nah, itu berkualitas perbuatannya itu. Ya. Maka di sini dikatakan bahwa waj'al laka fi ta'atika wa mubahatika, dan jadikan di dalam ketaatanmu, wa mubahatika, dan perkara-perkara mubahmu itu, niyatin katsiratan, niat yang banyak, shalihatan, yang baik. Penoq-penoq entan beniat pokok. Niat saq solah seno laguq. Ya, niat saq solah. Ya, yahsulu laka bikulli wahidatin minha, hasil bagimu bikulli wahidatin, dengan setiap satu kali niat itu, minha sawabun tamun min fadlillah, pahala tamun yang sempurna, min fadlillahi, karena mendapatkan keutamaan dari Allah. Wa ma ajazta anhu, katanya. Wa ma ajazta anhu, dan kalau kamu tidak mampu, anhu, dari apa namanya, dari melakukan, minat taati, dari ketaatan, wal khairati, dan kebaikan itu, walam tatamakkan min fi'lihi, dan kamu tidak mungkin untuk melakukan perbuatan itu, fanwihi wa'zim, maka berniatlah dengan perbuatan itu, wa'zim, dan beriktikadlah, ala fi'lihi indal istita'ah, untuk melakukannya lamun tuah mampu. Misal araq pegawean, niatan be juluq solah-solah. Timaq jaq ndeqman mampu kan? Niat juluq, pasang niat kena. Niatan bahwa kita akan melakukannya besok kalau kita mampu. Maka dia iktikad untuk melakukannya. Wasidqin wa salahin niyah. Bilangnya apa? Lawistata'tuhu la fa'altu. Lawistata'tuhu la fa'altuhu. Kalau saya mampu besok, saya akan melakukannya. Unit. Niat sedekah juluq kan, walaupun ndeqman araq isiq te. Lemaq jaq ya ke nyumbang jadi pembangunan yayasan ya. Nah, itu ya. La ilaha illallah, pelinggih meniki sekeq besi misal ndot leq to pire ratus taun, muq tetep ngalir pahale jok pelinggih. Ndaq main-main no. Lamun pahale puase berembe? Lamun nun ngembilinan selesin kan? Pahale sembahyang berembe? Menun ngembilinan pade selesai. Laguq lamun amal jariah, tetep dia itu semasih dia dipakai, maka amalnya kita tetep mengalir ke dalam kubur kita. Itu investasi akhirat yang sangat luar biasa. Apalagi dia mau berinvestasi piaq sumur niki. Tempat orang minum soal. Berapa orang hidup dari itu? Andai ni araq santri, pire santri nginem leman nike. Jamaah nginem leman nike. Ya. Angkat tu amun ndeq salaq di dalam kitab Ar-Ruh yang baca, yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, itu salah satunya adalah berwakaf sumur. Afdal itu. Ya, lamun care dengan laeq tu leq Mataram, doang laeq dengan ndeq naraq dengan kadu pampam laeq. Sekeq lingkuq penoq kance tekadu ne. Ya. Laguq mangkin jaq dengan lain dengan tebeng tesumbang teleq WC, WC akhir bisede lingkuq ni. Ngoneq-ngoneq bisede lingkuq ni, ya terpaksa kadu pam jari. Anu, ya kena ite toloq kotoran di dalem balen soal. Iya kan niki kan? Nah, jadi niat niki. Maka kalau kita bilang begitu, "Lawistata'tuhu la fa'altuhu," kalau aku mampu, maka la fa'altuhu, maka aku akan melakukannya. Faqad yahsulu laka bidzalika tsawabul fa'il, maka kamu akan mendapatkan pahala seperti orang yang melakukannya. Mbe contoh te niki, niki contoh te. Kama anna rajulan min Bani Israil, sebagaimana ada seorang laki-laki dari kaum Bani Israil, marra fi waqti maja'atin, lewat seorang laki-laki ini dari kaum Bani Israil niki, fi waqti maja'atin, pada waktu paceklik. Musim paceklik, tahu dan paceklik nggih? Ah, pokok musim wah gagal panen macem wah niki. Paceklik ala kutsbanin, di perbukitan, min ramlin, dan di situ banyak romel, banyak anu, napi aran teh? Niki romlun niki napi aran teh? Pasir. Nah, ya banyak pasir itu ya. Banyak pasir. Faqala fi nafsi, lalu kemudian bergumam di dalam dirinya. Munin tu di dalam angen. Napi unin? Lau kanat hadhihi ta'aman wa kana li Seandainya ada kemudian pasir ini, batu-batu ini adalah طعاما, makanan, kemudian dan itu adalah milikku, لقسمته على الناس, maka saya akan bagikan makanan ini kepada semua manusia. Ye unin. Ye liwat oleq sopoq pegunungan, musim paceklik, ndeq naraq makanan sama sekali, mun serioq, napi sin serioq niki? Geres sin serioq, pasir, kemudian muni leq dalem angen, seandainya geres ni adalah طعاما, makanan, dan itu adalah punya saya, لقسمته, maka saya akan bagi-bagi makanan itu, unin. Siq solah niat, ya kan? Berembin dan ini geres jari roti no side. Nah, laguq niki, apa katanya kemudian di sini? فأوحى الله إلى نبيهم. فأوحى الله, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian mewahyukan إلى نبيهم, kepada nabinya Bani Israel, قل لفلان. Allah berfirman lewat wahyu kepada para nabinya, kaum Bani Israel ini, قل لفلان, baraq fulan noh. Katakan kepada fulan itu, apa firman Allah? قد قبل الله صدقتك. Allah telah menerima sedekahmu. وشكر الله حسن نيتك. Dan Allah senang terhadap baiknya niatmu. Masya Allah. Paham dengkene niki? No. Kan ndeqman gawe niki. Dia hanya berniat. Ye liwat oleq gunung, mun penoq sin serioq pasir. Dia bergumam dalam dirinya, "Seandin pasir ni makanan, terus ie tiang ngepe, ya Allah, ya kesedekahan, ya wah, une." Maka dengan sebab itu diwahyukan kepada nabinya kaum Bani Israel ini, baraq fulan saq niat solah nu, Allah telah terima sedekahnya karena baiknya ni. Nah, udene no beniat-niat diriq kene ente. Tetuan no terus kan. Lemaq jaq niat, lemaq geres araq sedam leq Al Mukarram, ngene kan. Dendeq no niat do nyengken tuah, yang ngembilinan niat doang ngene. Demen araq kepeng, sebut terus. Ya, ni bejoraq laguq serius kene nenda kan. Masya Allah. Aniki wentat ngaji lah ngoneq no aniki. Dan yo ndeq ni kene ndeqman doang. Ya, sampun asar? Oh, ndeqman asar? Oh, Masya Allah. Main menu karing sebaris, karing dua baris doang ngaji no niki. Tutuq terus niki. وفي المأثور, di dalam suatu riwayat. Dalam suatu riwayat, أن الملائكة صعدوا بصحيفة العبد إلى الله. Suatu riwayat terjelasan bahwa sesungguhnya malaikat صعدوا naik بصحيفة العبد dengan membawa catatan hamba إلى الله تعالى kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. يقول الله تعالى لهم سبحانه. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada dia, kepada malaikat itu, "اكتبوا له كذا وكذا." Tulislah oleh kamu terhadap hamba itu begini-begini, katanya. فيقولون, kemudian mereka lalu berkata, "إنه لم يعمله." Kemudian para malaikat bilang begini, "Ya Allah, kan ndeqman gawe si dengan nu ni." Ya, demen tejauq catatan amal niki kene siq para malaikat menghadap Allah. Allah menyuruh pada malaikat, "Tulis, tulis, tulis. Tulis amalnya." Malaikat bilang, "إنه لم يعمله." Dia belum melakukannya, katanya. Ya. فيقول تعالى, maka kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "إنه نواه." Sesungguhnya hamba itu نواه adalah telah berniat. والله أعلم بالصواب. Niki jaq pedas unin ngebang. Dah, sama ngoneq laloq no 3 SKS tipan lamun kuliah. Nah, sandara kuliah bije jarin silat bedait malik leq Bagu kan. Nah, insya Allah. Tiang niki berkhidmat di Bagu ini sejak tahun 2003 wah jari dosen leq Bagu. Mau mangkin 2000 pire mangkin? 2005, berarti pire tahun wah? Masya Allah, 23 tahun sudah. Ya, 23 tahun. Sampai mahasiswa tong ndeq tandaq ite ya, mending tong guru nizam baru tilah doang ruen tu ni. Alhamdulillah. Ya, berkat doa murid kan sehat jari ni, terjadi guru niki. Ya, coba bayangkan 23 tahun tiang bolak-balik Pringgerate niki. Sebenar niki jalan paling kuat ke tiang liwati, Tuan Guru, laeq. Wah, irisi-irisi tiang niki. Laguq aran ite ndeq saling kenal, kan? Tak Tak kenal maka tak sayang no dengan. Tak sayang maka tak cinta kan? Tak cinta maka tak kawin. Jadi niki ya, jadi hampir 23 tahun. Mudah-mudahan, apa namanya, pengabdian dan khidmat niki diberkahi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan sampai saat niki ya masih tetap tercatat menjadi dosen di Qomarul Huda Bagu. Jadi sudah 23 tahun, namun rekeng itu sangat si tengoneq wan niki. Dosen senior wan niki. Ya. Laguq tetap meridap junior. Ya, jadi, hah? Iya, masya Allah. Ndaraq idap nggih. Angkaq silaq maronin Tuan Guru Nizam baruq niki gaweq kebaikan niki untuk berubah itu dari hari yang kemarin ke hari yang lebih baik kan? Enggak, wah niki selesai begawean, sembahyang berjamaah, araq waktu ngaji, kita ngaji, lalu berjamaah, gawean, ngaji, sembahyang, gawean kan, peteng menah, peteng menah, toaq rambut kan matin deh. Yo, segala mele irup doang. Yo, Nabi aja bilang apa? "A'maru ummati ma baina sittin wa sab'in." Umur umatku antara 60 70. Jarang orang dikaruniai Allah usia lebih dari 60 70 itu. Iya. Dendeq 60 70 pelinggih, umur 50 doang selalu papat sakit. Jengku sakit, keng sakit, gigi ngimut-imut, no kan ngeri. Silaq apa kan? Ya, sehingga itu mun anu tambah sugih Tuan Guru. Tambah toaq, tambah sugih. Minyak penoq, batu mulai terkumpul. Ya kan? Ya, batu ginjal. Minyak kolesterol. Ya, tambah penoq kena. Masya Allah. Jadi umur umatku antara 60 70. Ayo kita bersama-sama fastabiqul khairat. Jangan menyangka kita, "Ah, lemaq bae aneh," ngene. Masih tebe bajang, ngene. Masih tebe umur 30. Saya ketahuan lemaq jamin de irup lemaq jelo aru. Napi basen ulama, "Kam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin asya hinan minad dahri." Betapa banyak orang yang sehat itu meninggal mendadak. "Wa kam min saqimin asya hinan minad dahri." Betapa banyak orang yang sakit tapi masih hidup bertahun-tahun. Ada orang sakit masih hidup bertahun-tahun kan? Ada. Araq dengan ndeq sakit mate? Araq. Yang lalo bejango nie tejango anu terus. Yang lalo belangar nie telangaran. Tak tahu. Kebalik lelangan jage, tenggelam jage, kebakaran jage, kecelakaan jage. Ndak tahu itu kan ya? Ajal no angkaq ndeq napa anu, ndeq napa umur, kontrak. Kontrak itu, idza jaa ajaluhum itu kontrak ajal no. Lamun umur dong satoaqan juluan ngembilinan. Bahkan dengan sedalem tian dong ngembilinan kan? Napi angkaq basen para ulama? Ya, kam min sabiyyin yurtaja tula umrih faqad nusijat akfanuhu walam ya, apa, faqad udkhilat zulmatal qabri. Betapa banyak kemudian anak yang diharapkan panjang umur oleh bapaknya ya. Faqad udkhilat zulmatal qabri, ternyata dia sudah dimasukkan ke dalam gelapnya kuburan. Tahu kita. Ada yang belo bae ni, nane semai-mai, wah entah tu. Lila mun belo lalu laun dia tak sendiri nai tu tahu. Semai-mai, mbe jantan ican, sehat walafiat, ya. Nggih. Yang penting kita fastabiqul khairat. Nah, ini ngaji ni lah majlis taman surga ini. Ya. Majlis taman surga. Niki mungkin yang dapat tiang sampaikan, mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan kita diberikan ilmu yang banyak manfaat barokah, rezeki yang banyak manfaat barokah, mudah-mudahan kita diberikan sehat zahir dan batin, mudah-mudahan kita dianugerahi